Trije prašički. Jaz nikoli ne znam. V redu, že grem. Oh, ne. Izključi to dretje! Vsako jutro ista pesem. 1, 2, 1, 2 in zdaj z desno na levo. 1, 2, 3, 1, 2 z desno, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ta je čisto nor. Bajsi, Rozi, Felix, zmigajte se, še en krasen dan je pred nami. S pomočjo supermočnega, superspecialnega omoksa bo vaša hiša ves dan bolj čista in sijajna. In sedaj sveže novice in najnovejše v zgodbi o rdeči kapici. V okrožju opazili besnega volka, policija vztrajno išče. Tržne novice, cene puranov so danes drastično padle, medtem ko so golobi odleteli na streho. Hvala Bogu, da se tukaj ne dogaja kaj takega. Previdnosti nikoli odveč, nikoli ne veš. Da te živega požre, si predstavljate? Je kdo omenil hrano? Ne, dosti čvekanja. Za zajtrk jabolko, koruza, to je čisto v redu, a ne? Jaz bom kavo. Les petits amis, le soleil resplendit. Allons, réveillez-vous, venez chanter avec nous. Debout, les petits amis, le facteur est passé. À nous, cette belle journée, pas question de l'oublier. Où donc est ce coq malin des 5 heures? Il a chanté. Pas besoin de réveil matin, il faut trop il est. Cocorico, cocorico, cocorico. Debout les petits amis, le soleil resplendit. Allons, réveillez-vous, venez chanter avec nous. Debout les petits amis, le facteur est passé. À nous, cette belle journée, pas question de l'oublier. L'abeille vole de fleur en fleur, son miel est si savoureux. Connaît-elle mon bonheur? C'est elle que je suis amoureux. Ma bien-aimée, à mon amour, m'aimeras-tu toujours? Debout les petits amis, le soleil resplendit. Allons, réveillez-vous, venez chanter avec nous. Debout les petits amis, le facteur est passé. À nous, cette belle journée, pas question de l'abîmer. Allons donc, il faut s'activer, le jour est déjà levé. Laissez-la donc ses rêveries, debout les petits amis.
jutro, gospa Oblak. Tu ste. Mislim, da boste zadovoljni. Lepi so in rejeni. To bomo pa dobro zaslužili. Ja, najprej pa pridite na kavico. Ne bom rekel ne. 3 naenkrat, to je moj srečni dan. To je strašno. Čunki, Rozi, Majsi! Kaj, ali naj nas hočejo pojesti? Zakaj nas? Kaj smo pa mi naredili? Čim prej moramo izginiti. Kaj pa vendar govoriš, se ti meša ali kaj? Nimamo izbire. Odhajamo in pika. Hurra! Jaz tudi grem, šli bomo okrog sveta. In ko bomo dovolj daleč stran in na varnem, si bomo poiskali kotiček in zgradili hišico samo za nas. Tam nas ne bo nihče pojedel. Pa saj še nismo zajtrkovali. Če ne gremo takoj, se boš spremenil v mestno pašteto. Pridi, norček, no, bomo že na poti kaj pojedli. Tu je nekaj hrane za napotni. V katero smer bomo pa šli? Jaz bom vzel načrt, Felix pa kompas. Zakaj ne gremo z vlakom? Na vlakih imajo jedilne vagone. Zakaj pa nas ne bi peljal šofer z limuzino? Saj vseeno, tudi avto bi bil v redu. Kanček zdrave pameti vama ne bi škodil. Preplezali bomo hribe in prečkali te doline. Poglejte, tule na zemljevidu. Hitro, prihajajo! Ampak to je vsaj 100 kilometrov. O, ne, jaz ne grem, to je preveč naporno. Mora obstajati drug način. Mogoče bi se v miru pogovorili. Seveda, z nekom, ki ima trdo glavo In zna igrati na inštrument. in peti. In nima nog na trdih tleh. Hitro pohitite! V redu, torej vama na ljubo, ampak zapomnite si, jaz imam kompas. V redu. V redu. Moja najdražja, kmalu se bom vrnil pote. Vsak dan ti bom pisala. Felix! Hitro pojdi, jaz bom zaigrala napad. Miš! Wow, kako je svet velik. In kako majhna izgleda kmetija. Le kako smo mogli živeti na tako malem prostorčku? Hej, pridite, pohiteti moramo. Rozi, vzemi kompas, šli bomo proti severozahodu. Juhu! Tobogan! No gremo, fantje, nikoli ne bomo prišli tja, če se bosta tako obirala. Kaj hočeš reči? Je do tja še dolga pot? Nažalost, dokler ne bomo varni. Morale nam pa ravno ne dviguješ, da veš. Zdi se mi, da smo se zgubili. Tega gozda ni na zemljevidu. Rozi, si prepričan, da smo ves čas šli proti severozahodu? Ja, ko smo šli po hribu navzdol, ampak ko smo šli po hribu navzgor, pa nisem prepričan. To se ne bi nikoli zgodilo, če bi ostali na kmetiji. Če bi ostal na kmetiji, bi bil zdaj mestna pašteta. Stoj! Čakaj, nima se smisla prepirati. Noč je in v temi tako ali tako ne bomo nikamor prišli. Najbolje, da se malo spočijemo. Hočeš reči, da bomo spali tule?
Ja, mislim, da bo tako še najbolje. Lahko noč. Lahko noč, ampak jaz sem se stradan. Jaz tudi. Upam, da nas Čunki ne bo zbudil v prvem svitu, kot ponavadi. Lahko noč, sem rekel. Čigava ideja je bila, da zgradimo hiše? Moja sigurno ne. Tišina! In zdaj smo sredi temnega gozda. Grem staviti, da je tu polno krastač in pajkov. In netopirjev. In kač. Mogoče tudi duhov. In čarovnic. Tu so sigurno čarovnice. Zombi! In vampirji, ki sesajo kri. Kaj se pa gresta? Kaj se dogaja? Kaj se gresta? Kam pa dirjata? Hitro, Felix, ujetju morava. Bajsi, Rozi! Počakajte naju, prijatelja! Stojta, tukaj sva! Rozi! Bajsi! Bajsi! Rozi! Felix, ušla sta nama. Izgubil sem svoja bratca. Kaj sem storil? Kaj? Kaj bo z njima? Daj, no, daj, ne smeš kriviti sebe. Ti nisi nič kriv. Saj jih bova našla, samo kje? Čiv. Izgubil je svoja bratca. Čiv. Dva prašička, takšna kot on. Čiv. Mislim, da vem, kje sta. Pogum, Čunki, pogum, mislim, da sva jih našla. Danes zjutraj sem videl nekaj, kar je bilo podobno prašiču. Za menoj. A res? Čudovito! Ja, pravi kraj, da zgradimo hišico. Samo če bi vedela. Ja, pa kje sta pravzaprav? Hej, pridita sem! Hej, Bajsi, Rozi, na noge, čas za zajtrk. Pridita sem, no. Hej, Rozi. Kaj je rekel? Zajtrk. Povejta, kaj vaju je tako prestrašilo? Kaj naju? Prezdrašilo? Nikoli! S to napravo bom obogatel. Jaz sem največji izumitelj na svetu. Še ena mala izboljšavica tukaj. In popravilce tukaj. Ja. Vsi bodo šli noter in prišli ven, lepo zapakirani. In? No ja. In? Ožigosani. In pripravljeni za prodajo.
Čudovito, popolno. Capito? Ja, jaz sem. Mesar Grizli, to še vedno čakam, da mi dostaviš tiste mesne paštete. Kako dolgo bom še čakal? Če bo šlo tako naprej, si bom priskrbel novega dobavitelja. Jutri zjutraj jih dobiš, norc. Sploh mu ni jasno, kakšen biser je moja naprava. Tu, veliki šef spletkar. Če ne boš izpeljal posla, kot si mi obljubil, tvoja glava jutri ne bo več na svojem mestu. Šef, pardon, veliki šef, nekaj zares posebnega imam za vas. Velike klobase, male klobase, prašiče, parkeljce, polnjena jetrca, rebrca, šunka, krača, šovca. Hoče vam... To ga bom, zares ga bom osrečil s svežim mesom. Dan za mojo napravo, samo potrpežljiv mora biti. Prvič, pazi na prašičke in drugič prepričaj šefa, pardon, velikega šefa. Tako, vhodna vrata bodo tu. In tule bo dnevna soba s kaminom. In tule bi lahko bila... Kuhinja! Kuhinja, ja, dobra ideja. In ne smemo pozabiti na hladilnik, mikrovalovno pečico, da bomo lahko pogreli majhne grižljajčke, sokovni Naprave za cvrtje čipsa. in one za delanje sladoledov in piškotov in tiste za strganje korenja. Čudovito! Krasna ideja! Tule se bo šlo v zgornje prostore, kjer bodo... Spalnice. Z malimi udobnimi posteljicami in mehkimi odejami. Torej, v redu. Zdaj, ko smo se vse dogovorili, je tu seznam stvari, ki jih potrebujemo. V redu, general. Prvi bataljon, hitri marš. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Čunki. Ti sploh ne razumeš. To je pretežko. Ne skrbi. Vse bo v redu, samo lepo po vrsti moramo delati. Najtežje je zmeraj začeti, potem pa jo bomo postavili, kot bi mignil, boš videl. Ne strinjam se s tabo. Ne, jaz tudi ne, tega že ne bom delal. Ne. Ne, ta tvoj načrt. Izmislimo si kaj preprostejšega in manj napornega. Strinjam se. Dobro, naj bo povajno. Ampak zapomnite si, zgraditi moramo močno hišo, v kateri bomo varni. Zaupaj nama, midva bova res zgradila lepo hišico. V redu, vso srečo in pridno delaj. To je življenje! To je življenje! Moi je m'en vais bâtir une maison bien solide, oh, ça va me prendre un bout de temps. Mais quand soufflera le vent, je serai bien installé dans mon petit douillet. À moi le bricolage, rideau et puis voilage. Personne viendra me déranger le soir au coin du feu, le soir au coin du feu. Chantons cette mélodie. Moi je pourrais enfin discuter jour et nuit, pizza, bonbons et sucreries. Je pourrais
vraiment piffrer, alors à volonté, jusqu'à être rassasié. Ah, toutes ces douceurs me mettent du baume au cœur. Chocolat, caramel et fraises, ou bien glace en cornet, ou bien glace en cornet. Hej, Rozi, vidiš, kaj sem naredil, a? Je že v redu, to ni nič, to bom v trenutku popravil. Kakšni glasni sosedi. In zmeraj hujše. Kaj? To je vse, kar si naredil? Oj, no, sam še tega nisi spravil skupaj. Nekaj mi pravi, da bi se lahko malo bolj potrudila. Saj sva se, saj lahko sam vidiš. Najlepši hiši imava tu okrog. In zdaj lahko začneva uživati. Ja. Ja, in počivat. Te ni vse to naprezanje utrudilo? Ja. Tisti, ki se zadnji smeje, se najslajše smeje. Ja, tisti, ki se zadnji smeje, se najslajše smeje. Entre l'art m'ont toujours inspiré. Et c'est alors un défilé de cochonailles chassées croisées. Boudin, lardon, petit salé, galantine à volonté. Le ravenir, je le connais, c'est moi le roi de la chair à pâté. Mais attention, pas d'empressement, réfléchissons posément. Puis je les mettrai dans mon camion et en avant la cargaison. Boudin, lardon, petit salé, galantine à volonté. To bo res dobra potegavščina, samo bistro glavo moram imeti. Prihaja, to bo res dobra potegavščina, samo pamet v roke. In ti brez kapljanja, stran se spravi. Ogabno smrdiš. Torej, kako spletkar, kako kaj naj posel? Vidim, da si prišel praznih rok. Spusti me noter, nekaj ti moram povedati. Se pazi! Kar se tebe tiče, razvalina smrtljiva, se mi pa spravi spod nog in pojdi počet kaj koristnega, porivaj tla. Kaj počneš tam? Notri delo te čaka, izgini ven in očisti hišo od strehe do tal. Uspelo mi je, to Teslo je tako zabito. Stari nori lisjak misli, da je pameten, pa nima pojma, kaj se dogaja. Rozi, paradižnik sem razkuhal, čonke bo spet slabe volje. O, groza, bajsi, tebi pa res ne gre zaupati. Mislim, da vajna hiša ne bo dolgo stala po konci. Ne bo. Zakaj ne? Moja hišica je prelepa. Moja tudi.
čeprav ni tako udobna, čisto vseeno mi je. Pač nimam zahtevnega okusa. Tu so sendviči, tudi čips imam in nekaj marmelade in pijače. No ja, tudi moja hiša ni ne vem kako luksuzna, je pa trdna in to je glavno. Ne potrebujemo lepih hiš, saj tako samo spimo v njih, ničesar se nam ni treba bati. Sta slišala to? Bojiš se uboge male sovice, medtem ko se z nekje zunaj potika volk? Tako pravijo po radiju. Radio čisto nič ne verjamem. Samo za trenutek pomisli. Dosti bolje nam bo v trdni hišici, varni pred vetrom in nevihtami in celo pred volkovi. Zaskrbljen se mi zdiš, Rozi. Razmislimo raje o novi igri, ki se jo bomo jutri igrali. Joj, kako sta otročja. Ta flegmatičnost vaju bo še drago stala. Kaj? Se nima smisla, da bi razlagal, škoda energije. Prosim, da se jutri zgradita močnejši hiši. Prišel vaju bom pogledat. Veš, da mi greš že na živce. Ja, jutri bova razmišljala o tem. Slišala sta, kaj sem rekel? Lahko noč. Lahko noč. Čunki. Lahko kaj pomagam? Hitro, Felix, poštar je prišel. Danes imam za vas 2 pismi. Ljubima, malo, močno, strašno. Čunki, Hildi nas bo obiskala. Vabilo na zastonj kosilo v gostišču pri prijaznem volku. To mora biti napaka. Čunki, gremo, hrana bo dobra. In potem bo prelepa zabava. Ni govora, da bi šli. Dosti dela nas še čaka. Dajmo, zmigajmo se. Rad bi samo jedel, to povabilo je zelo zanimivo. Že vidim, da ne bomo nikamor šli. Gostišče pri prijaznem volku. S tem imenom nekaj ni v redu. Zelo previdni moramo biti. Imejta oči in ušesa odprta. Felix, zanesem se nate, da bo vse v redu. Ja, šef. Skrajni čas je, da zgradita svoje hiši še enkrat. Ta pa ne odneha. Daj si, mogoče ima pa prav, lotiva se dela. Potrebovala bosta pesek za mavto, za kamne, les. Dobro, boste vse našli v gozdu in v kamnolomu. Kakšno življenje. Za mano, gremo. Kako je vroče, se bom še zgorel. Mais ne perds pas de temps, on n'a pas toujours 20 ans. Jette un coup d'œil à l'univers, au mouvement planétaire.
Les étoiles brillent, la lune scintille, où les coqs s'égosillent. La voix décolle, la moto gronde, l'auto démarre en trombe. Allons debout, la vie est belle, c'est le travail qui t'appelle. Tu peux perdre l'auto, ou bien au bingo. Mais ne perds pas de temps, on n'a pas toujours 20 ans. Mais ne perds pas de temps. Gagne à la roulette, deviens une starlette. Mais ne perds pas de temps, on n'a pas toujours 20 ans. Mais ne perds pas de temps, mais ne perds pas de temps. Les petits oiseaux de la forêt ont tout bien étudié. Mes anges rouges-gorges ou chardonnay, oui, tout est déjà prêt. Les petits sont nés, on les a vus dans leur nid citouillet. Tout est prévu, pas d'imprévu dans le monde des oiselets. Tu peux perdre l'auto, ou bien le bingo. Mais ne perds pas de temps, on n'a pas toujours 20 ans. Mais ne perds pas de temps. Gagne à la roulette, deviens une starlette. Mais ne perds pas de temps, on n'a pas toujours 20 ans. Gagne à la roulette, deviens une starlette. Mais ne perds pas de temps, on n'a pas toujours 20 ans. Dobro jutro, gospodje. Kakšen neverjeten talent. Za trenutek sem mislil, da imam prisluhe. Takšno krasno petje sredi gozda. Kdo je pa to? Kdorkoli že je, očitno je pravi ljubitelj glasbe. Kakšen božanski glas. Sanjam o dveh rejenih majhnih prašičkih. Božansko. Božansko. Zelo se nam mudi, gospod, ne zadržujte nas več, prosim. Oj, kako pridno delate in v tej vročini. Kar nadaljujte, zame se sploh ne menite, ne, res ni treba. No pa poglejva. Prenehaj, nehaj. A veš, da poješ kot angelček? Kaj? Ja, zakaj tako sramežljivo skrivaš svoj talent? Jaz nisem nič sramežljiv, jaz sem pravi glasbenik. Predstavljaj si, samo za trenutek, na odru si polna hiša gostov, ki te nestrpno čakajo. To in trebuho so metulji in nenadoma se zavesa dvigne. Prikažeš se na odru, publika prične ploskati, joj. Ko je predstava končana, se razleže oglušujoče ploskanje. Publika skače, to je prvi v vrsti tvojih uspehov. Potovanja okrog sveta, ves čas se seliš iz enega luksuznega hotela v drugega in tako naprej in tako naprej. In iz ene restauracije v drugo. Ja, to ti je življenje, restauracija. Končno uspeh, cel svet bo zvedel za moj talent. Ponujam vam svoje usluge. Za skromno plačilo 70%. Potrebovali boste dobrega menedžerja, veste? Ti si nor, ne poslušaj ga, no, ne poslušaj ga. No, rad bi dan ali dva za razmislek. Napaka, napaka! Kuj železo, dokler je vroče. Pridite, peljal vaju bom v gostišče pri prijaznem volku. Udobna postelja in dobra hrana. Pazi, ne pozabi, kaj je rekel Čunki, ne hodi, pamet v roke, no. Ne verjemita mu! Prav naj ti bo, sam si prosil. Kaj pa bo Čunki rekel? To naj vaju nič ne skrbi. Vzhičen bo, ko vaju bo videl na odru. In tako lepa predstava. Zelo lepa. Greva ali ne? Ja, greva. Dobra hrana in udobna postelja nam bo ojačala moči. Križana gora, le kaj počnejo toliko časa? Felix, le kaj naj storim s tabo? Ta ima res dar za prepričevanje. Kako jo moram spraviti od tam? Grozno se
najlepše zdravilo je dobro kosilo. Zares dobro kosilo. Ne hodite tja, to je past, to je past, to je past. Dobrodošli, prijatelji. Še pomislici nismo upali, da bi takšni ugledni umetniki obiskali naše revno gostišče. Vstopite, za tako slavne osebnosti smo pripravili poseben sprejem. Naša umetnika sta izčrpana od dolge poti in bi si rada malo odpočila. Popolnoma razumljivo, miza je pripravljena. Kje je pa oder? Kje so luči? In glasba? Kje je publika? Ah, pojdi no, zdaj se nikamor ne mudi, potem vam bom vse razkazal. Prav ima, predelam ni nič boljšega kot dobro kosilce. Takole, mislili smo, da si boste zaželela prave lokalne pojedine, zato smo mizo visoko naložili s slastnimi krožniki in skledo eksotičnega sadja. Kaj je to? To so špageti s sirom in paradižnikovo omako, zelo vama bojo všeč. Imate kaj za pit? Kozarec limonade te bo osvežil. Ta pretlačena zelenjava, čudovita je. Sploh nisem vedel, da sem tako lačen. Tista tam je najboljša. To je ena naših specialitet. Ljudje jo zmeraj naročajo. Izvolite še, postrezite si. Mesno pašteto sem zmeraj oboževal. Tako hrano je pripravljala mami, ni res? Ja, se spomniš karamelne kreme in gobove pite? Dobri stari časi, dolgo je že od takrat. Ja, Aroma je to pripravila posebej za vaju. Irska enolončnica, sanje vsakega prašička. Prašičja enolončnica, sanje vsakega modrega starega volka. Dovolj bo, delo naju še čaka. Ne skrbita, pripravili smo vama prelepo sobico, tam se lahko spočijeta pred predstavo. Res? Torej je vse pripravljeno? Bova nastopala v duetu? Ampak jaz še nikoli nisem pel pred občinstvom. No ja, nekaj časa se bosta še privajala. Mislite, da ne bova razočarala občinstva? Brez lažne skromnosti, prosim. Ne vem, umetniki so vedno nesigurni vase. Le pogum, ne smeta prikrajšati občinstva za tak užitek. In ne pozabita, to je vajin veliki trenutek. In potem bomo morali organizirati še veliko potovanj. Tako je, postala bosta slavna. Kakšna prevara? Saj sploh nimata pojma, v kaj se spuščata. Vse to delo, izčrpan sem. Oni se pa še niso vrnili. Lenobe, verjetno prepevajo kje v gozdu. Mislil sem, da je Felix bolj pameten. Kaj delaš tu, kanalja? Izgini v kuhinjo pomagati Aromi. Groza, je vse v redu? Te boli? Moja glava, to je pošast. Vzemi tole, bolje se boš počutil. Ne razumem, kaj se dogaja. Prepričan sem, da sta moja prijatelja v nevarnosti, ampak kaj ko me nočeta poslušati, kako naj jo spravim k pameti, Si res njun prijatelj? Rozi, Bajs in jaz smo pravi prijatelji, to vsi vejo. Potem poslušaj, nekaj ti bom pokazal. Samo trenutek počakaj. Poglej tole. Ti je zdaj jasno? Klobase, parkli, zarebrnica, slonin. Pa saj to je grozno, saj imate samo še nekaj ur življenja pred sabo. Grozno. Verjemi meni. Pa kako lahko delate ta dva gangsterja? Tako
tako je to, nihče me ne mara. Nisem jaz kriv, da imam tako močan von, no. Razumem, ja. Samo veliki šef me je vzel v službo, mene ne bosta nikoli pojedla, preveč sem ogaben. Rozi in Bajzi računata na velik uspeh. Veliki šef ima samo ena v glavi, čim bolje zaslužiti z njima. Grem po okrepitev. Točnost. Mami je zmeraj govorila, da je to prašičja odlika, ker si moja brata zadnje čase res nič ne zapomnita. Pohitite, prosim, samo še nekaj sedežev je prostih. Najboljša predstava v mestu. Pohitite, vsak trenutek se bo pričelo. Vstopnice kupite tukaj. Je še kaj prostih sedežev, očala sem pozabil doma, žal. 5 vstopnic, prosim, po zniženi ceni imam veliko družino. Pohitite, kolikor morete, prosim. Ne bomo dopustili kaj kosti za gladanje. Da bodo igrali kitaro. Potrpljenje, prijatelji, potrpljenje. Želi kdo pomarančni sok, limonado? Imate slučajno kakšen kozarec medu? Vrzite ga ven, tu prodajo samo hladne stvari, nobenih sladkih. V redu. Saj ne bi radi pozabili svojega starega tovariša. Torej, vse se odvija po planu. Prišel sem, da bi... Ni problema, moj dragi prijatelj. V redu. Odštel ti bom stroške za plakate, pijačo, čiščenje, hrano za tista 2 bedaka. Torej, tole je za tebe. Adijo. Ja, bom že dobil nazaj, kar mi pripada. Nisem še rekel zadnje besede. Dajmo, že celo uro čakam. 2, 3 za 3, 3 za 5, 3 za 6, Migaj, Aroma, hitreje in prinesi mi 3 zabojčke čipsa. Odvratno smrti. Ja, gospod Grizzly. 50 metrov svežih prašičjih klobas in 153 zabajev vrhunskih svinjskih paštet. Ne morete si predstavljati, kako so slastne. Ja, ob 7 zjutraj. Ja. No, kaj pa ti? Kaj, kaj nameravaš? Samo besedica pa še tebe predelam v pašteto. Lahko zaupate, niti besedice ne bom izdal. Ne storite mi žalega, prosim. Ne storite mi žalega. Prosim. Največjo brzino! Hitro! Hitreje! Hitro, v Ščunkovo hišo! Hitro! Bajci in Rozi ste v grozni nevarnosti! Torej, gledalci, to je naš nocojšnji kulinarični prispevek. 11:30? Vzemite Kaj se dogaja? enega prašička in ga prerežite na pol. Dajte malo cimeta, malo bazilike in česna in polno žlico sveže smetane. Samo, če se niso izgubili v gozdu. Zakaj se še niso vrnili? Jopič je pa pretesen, saj komaj diham. Nikjer ne vidim Čunkija, verjetno ni videl plakatov. Najbrž ga strašno skrbi za naju. Kako grozno, morala bi se odpraviti domov. Se sploh ne morem pet, slabo mi je, preveč sem jedel. Ojoj. No, saj bo šlo, postala bova slavna. Ja, zdaj pa poslušajta, sem nista prišla klepetat, na delo. Kaj pa počneta? Ne slišite, da vaju občinstvo že vztrajno kliče? Dajmo, začnite že! Po
Pomirite se. V trenutku bo slavni bajsi rozi duet. Po predstavi se bosta ti dve zavaljeni, mesnati, okroglasti zvezdi prikotalili naravnost na vaše mize. In podpisali avtograme bajsi in rozi. Ti si prvi rozi, jaz ne morem več. In zdaj bajsi in rozi. Nous sommes de jeunes artistes, joyeux et fantaisistes. Pour nous c'est un grand jour. Inconnu, ignoré, nous avons espéré connaître le grand retour. Place donc à la musique, écoutons le public. C'est lui qui nous réclame. Alors qu'il nous acclame, plus vite nous connaîtrons la gloire et le renom. Qui donc aurait pensé que de petits cochonnets prendraient le chemin des stars? Nous avons l'assurance que le chant et la danse nous mèneront à la gloire. Adieu donc l'indolence, fini notre insouciance, c'est la chance qui nous guide. Que le spectacle commence, le public est en transe, place aux artistes. Laissons-nous donc briser, laissons-nous enivrer. Ne sommes-nous pas des stars? Ne sommes-nous pas poursuivis, assaillis de coups de fil ou des cris? Nous serons des idoles admirées, car longtemps ignorées. C'est une aventure folle. Qui aurait donc pensé que le petit cochonnet serait des stars? Pour nous c'est un grand jour. Inconnu, ignoré, nous avons espéré connaître le grand retour. Place donc à la musique, écoutons le public. C'est lui qui nous réclame. Allons qu'il nous acclame, plus vite nous connaîtrons la gloire et le renom. Принесите Юсеф, лячни smo. Ja, sestradani smo. Kaj pa klobase, ki ste nam jih obljubili? Dajmo, navalimo, kar sami si bomo postregli. O, Rozi, tokrat sva ga res nasrkala. Čonki, odpri hitro. Jaz sem Felix, hitro. Ja, kje si pa bil? Tvoja brata sta v nevarnosti, hitro. Takoj gostilno, da ju rešiva. Za vse je dovolj, v kleti imam še dosti mlad. Zdaj se moram pa res podvizati. Predstava se bo takoj nadaljevala, naši zvezdi se ne počutita najbolje. Vidiš, izginila sta. Hočemo denar nazaj! Kaj se tu dogaja? Kam sta izginila? Denar nazaj! Denar! Daj nazaj denar! Nazaj denar! Nazaj denar! Vsak se kdaj opeče. Nik ne bi moral ukreniti, kakšen strahopet sem. Boga, mala prašička bosta umrla in vsega sem jaz skoril. Aroma, spravi naju ven. Saj naj bojo požrli. Pogom, prijatelja, zanesita se name, pri vaju sem.
Felix, občutek imam, da sva prepozna. Naj mi Bog pomaga, izgleda kot po neurju. Vsega sem jaz kriv. Ne bi vas smel pustiti samih v gost. Ni še vse izgubljeno, glej, sledovi koles. Kaj pa tale stvar v blatu? Izgleda kot rozijev zeleni robček. Ampak kaj je ta ostudni smrad? Že vem, to je aroma. Aroma. Kaj hočeš reči? Sva že na pravi sledi, za menoj, za menoj. In zdaj, prijatelj, ne bi me smel tako podcenjevati. Ponavadi se ne dam na tako lahek način, da boš vedel. Za začetek ne govori z mano v takem tonu. Umetnika sta moja. Predaj mi ju, potem pa se bova pogovorila prijateljsko. Ne, to je preveč. Kje pa, misliš, da ti bom tako hitro nasedel? Ne igraj se z mano, prašička sta moja, ali pa boš še obžaloval. Ničesar ne dobiš več od mene, obljubljam ti. Kaj? Na. Ti izsiljevalec, ti prevarant, ti izdajalec, za koga me pa imaš, a? Za nekakšnega tepčka? Izkoristiva priložnost in si malo pogleva ta prelepi kraj. Mislim, da naj jo čaka presenečenje. Tu sva, pogum. Pridita hitro, skoraj sem že odprl vreča. Rozi, bajsi, kako čudovito, kako me skrbelo. Nikoli ne bi smela iti. Dovolj govorjenja, dovolj, gremo. Kletke in vse so polne, ampak zakaj nič ne rečejo? Verjetno so jih uspavali. Felix, na pomoč, Felix. Hildi, le kaj so počeli s tabo, prihajam. Hitro, odprimo vse kletke in čim prej odtod. Niti minute ne smemo izgubiti. Tukaj počakaj, prijatelj. Čez nekaj trenutkov boš slastna svinjska pašteta. Šlo pa za las. Torej, stari prijatelj, srečno pot.
vsi zaporniki so izginili. Ne more več, ne more več. Pajsi, Rozi, ne bodite neumna, tu ne morete ostati. Kaj ne? Volk, tam, glejte, bodite z nami hitro ali pa vas bodo ujeli. Hitro, v Čunkovo hišo, tako se vam bom pridružil. Prašič moj, mali, sočen, slasten kos šunke, spusti me v svojo hišico. Izgini, ne. Ampak zakaj? Hitro, ven. Ampak zakaj ne? Oh, povej mi. Kaj se dogaja tukaj? Oprosti, nič nisem rekel. Moja mala prašička, moje male klobasice, moja mala svinska zrezka. Prosim, spustita me v hišico. Ni govora. Samo poskusi prestopiti pa boš prag in- videl, da bo. Ljubi mali prašički, bodite pametni, še eno možnost vam dam, spustite me v hišo. Prosim. Ne, nikoli. Zmagali smo, kdo se boji velikega volka? Mali prašički, jaz sem dimnikar, spustite me v hišo. Hvala, gospod dimnikar, ampak do Božiča vas ne bomo potrebovali. Ni dovolj, da volk ostane zunaj hiše. Če hočemo živeti v miru, se ga moramo popolnoma znebiti. Mali prašički, tu je očka Božiček. Prišel sem obložen z darili za vas in za vašo družino. Me spustite noter, prosim, prašički. Ampak očka Božiček, z veseljem, kar po lestvi na streho. Zunaj smo obesili nogavice zate in ti pripravili čudovito presenečenje.
juhu, tukaj sem. Daj nam svoja darila, očka Božiček, in pridi dol in se malo pogrej. Pripravili smo ti prav poseben praznični sprejem. Pajsi, podaj mi prosim lonček zeleno barvo. Nikoli si nisem mislil, da je lahko delo tako zabavno. Ja, in ko končamo, bomo odprli najlepšo restauracijo v vsem gozdu. In najboljšo. Ja, prav imaš, mala salamica. Moj mali prašiček, moj mali prašiček, moj mali prašiček. Spusti me not, spusti me not. Kakšen star norec je bil to? Prav malo je manjkalo, pa bi se spremenila v svinjsko pašteto. Prav malo, ja. Zadnje novice. Dva neumna prašička sta pa po moti padla v pečico. In dva nemočna popotnika, spletkar in veliki šef sta jima na vse kriplje poskušala pomagati. Poslušajte, vidva, tega vogala nista dobro pobarvala. Dajmo, svoje delo morate opraviti, kot se spodobi. Jaz že ne bom delal namesto vaju. Jasno. Je to ta, ki bi rad postal moj zet? Hildi, pridi sem. Menda ne misliš, da ti bom dovolil, da se poročiš s takole novo? Ampak to je pomota, niste prav razumeli. Naj te objame, moj fant. Moj mož, moj junak. Gledali smo vaše podvige na televiziji, cela država ve za vas. Res ste nam naredili uslugo. Zdaj se lahko otroci igrajo zunaj. Ampak zapomnite si, biti morate... Previdni, ja. Tokrat ne bova pozabila. Vidiš, splača se. Vedno znova in znova je treba ponavljati. Praznovali bomo. Vsi ste povabljeni na veliko otvoritev gostilne pri pojočih prašičkih. Plesali bomo, peli in pomili posodo. Ne, to bomo pustili za jutri. Tako je, bravo! Nous sommes de jeunes artistes, joyeux et fantaisistes. Pour nous, c'est un grand jour. Inconnus, ignorés, nous avons espéré connaître le grand retour. Place donc à la musique, écoutons le public. C'est lui qui nous réclame. Allons qu'il nous acclame, plus vite nous connaîtrons la gloire et le renom. Qui donc aurait pensé que deux petits cochonnets prendraient le chemin des stades? Nous avons l'assurance que le chant et la danse nous mèneront à la gloire. Adieu donc l'indolence, finie notre insouciance, c'est la chance qui nous guide. Que
le spectacle commence, le public est en transe. Place aux artistes. Laissons-nous donc griser, laissons-nous enivrer. Ne sommes-nous pas des stars? Ne sommes-nous pas poursuivis, assaillis de coups de fil ou des cris? Nous serons des idoles admirées car longtemps ignorées. C'est une aventure folle. Qui aurait donc pensé que le petit cochonnet serait des stars? Nous sommes de jeunes artistes, joyeux et fantaisistes. Pour nous c'est un grand jour. Inconnus, ignorés, nous avons espéré connaître le grand retour. Place donc à la musique, écoutons le public. C'est lui qui nous réclame. Allons qu'il nous acclame, plus vite nous connaîtrons la gloire et